a Kenya aria maikaraga hakuhe na mititu guothe bururi-ini nimekwambiriria kuona umithio wa maria maturigiceirie thutha wa bunge ya Senate kuhitukia watho wa kugunika na carbon credit. Akiaria igongona-ini ria mathiko maria wa Githimwaniki itura-ini ria Giatatha Kirinyaga Central, mwikariri giti wa urimi bunge-ini ya Senate Kamau Murago augite ati a Kenya makambiriria kuona bata wa watho ucio thutha wa President William Ruto gwikira kirore. Ili tuweze Your family Niturari Senate muthenya wa iyo special sitting kubitukia bill ya climate na to climate iraragio boro wa mbeca cia carbon credit twacokire tukimenya mbia citu cia metitu iria gone athungu go foundation cia thondekirwo wako ni nyumu ikaba kwena mutitu ko mundu uri agira Mount Kenya tondu wa banda miti aria mathukagia riera ni marutaga mbia cietagwo carbon credit ciagiriro ni kubeo community irira irarwirira na kumenyerera mititu. Project yo NGM yo tuge promise mathina mama imetura ria ino ni tukukwa tukirikia to no gwikira budget ine mbeca tukithina Kamau wa Murango tukingangana tugikira mbeca ire mwatu